Kuŋgbani ŋɔ ka ŋuni ka di gbaara? Kuŋgbani ŋɔ daŋ ni ŋuni ka di gbaara? Kuŋgbɔŋ ni gɔŋgɔŋ gɔŋgɔŋ. Lumbili ku yɛri yɛla. Gɔŋgɔŋ ni gɔŋgɔŋ gɔŋgɔŋ. Lumbili ku yɛri yɛla. Ti ya ŋɔ buɣa ni tiŋgbana n-zali li. Dam je duu yɛlli ŋɔ beni. Domi ninkura nyɛya ni mali ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ ka ni bi gbaari ninkurigu tali la zuɣu. Ka chɛ n di na pɔri pam ni n ʒili ya ŋɔ ku ŋmani ni di bo ya ŋɔ lan shee. Dagbamba mi n-yɛli ni bia yi bi deei ninkurigu vuɣu ŋmaa, o ku tooi deei o nuu ŋmaa. Domi ti ni ʒili ŋmani maa, sokam nyɛ din chaŋ shɛm. Kaman ŋun ʒiya ŋɔ ka n tahima pun di nyɛla naa ti zo ŋmani maa nyɛla din yɛn gbaai so. Dama di puhi so kam nti kana ni ti gbani o tooni ka zaha ka ŋmaligi. To di zuɣu m ba wulana. Man ni nya shɛm yaa, chɛliya ka ti bo tiŋ naa bidɔɣirisi shee ka o pahi ti ʒii o maa ni, ka ti lab ʒili ŋmani maa ka di bo yiŋ o lan shee. Dama ti ni ʒini o maa ŋɔ bihi maa kani bee ka lala, di zuɣu yaa ti bomiya o bihi maa shee ka di lab ʒili ku ŋmani o ka ti nya ka chɛ ŋɔ ŋuna na niŋ ti burichira bee wula m-ba wula. Lala ka di niŋ. Yɛli lala ka di niŋ. Domi o kuli yɛli shɛm maa. Ku tu shɛm bala. Dama di yi di niŋmi ka di di gbaala n nyɛba. Di wuhimi ni kadama ŋuni yɛn ʒini ti yi ŋɔ gbandi zuɣu ka kali maa ni pun wuhi. To di mi ni bi niŋ maa ti ka yɛli bahila saɣa ti laɣim na ti Ee Martin ka n pun yɛli maa, ee niri yi bi deei ninkurigu vuɣu ŋmaa, a ku deei o nyu ŋmaa ŋubi. Domin ŋɔ maa wuhiya ni tiŋ naa ti zo. Ŋun ʒiya ŋɔ, o daa nyɛla ninvuɣ so ŋun bi mi ti o biɛli maa bee ŋun bi gbib o, dama a ku gbibi ninkurigu ka o ti kani ka ku ŋmani pɔha ka chaŋ. Di zuɣu lɛwumiya, kpalala lɛwumiya ka di bo bihi maa shee yaa ka di labi ʒini. Yi yi nya shɛlikam yin chahi m-baŋ ya, ka n kpe duu polo maa. Man jɛmi ni so kɔbiri ti yuugi so kɔbiri ti yuugi soli.